Hai teman-teman, jumpa lagi dengan saya Henny di Panggrip Oz. Apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik saja ya. Hari ini saya mau berbagi kegiatan saya. Saya hari ini lagi kepingin masak. Tapi yang saya masak hari ini itu ya chickpea sama beef. Jadi saya kepingin sekali masak chickpea sama beef. Jadi tadi saya boil sedikit ya beefnya ya, tapi setengah matang ya, karena saya tidak suka kalau di boil itu matang sekali. Jadi saya mau seimbangkan setengah matang di boil sama betul-betul masak di fried gitu loh. Jadi tadi bumbunya yang saya gunakan itu ya cuma Thai basil, garlic, apalagi ya tadi ya, Thai basil, garlic, sama chili. Jadi saya mau masak yang simple aja hari ini, karena saya tidak mau ribet-ribet. Dan kebetulan teh saya itu hari ini tidak kepingin yang beragam ingredient gitu loh. Jadi saya sudah masak nih ya. Jadi udah saya masak sedikit, dan saya campurkan tadi sedikit. Jadi tadi saya campurkan sedikit apa? Nih, coba lihat ini ya. Nih, kalian bisa lihat nggak ya? Bisa ya? Tadi saya campurkan sedikit chili di jar, karena chili di jar itu agak sedikit spicy gitu. Jadi saya campurkan tadi fresh. Kebetulan fresh chili saya itu cuma sedikit. Jadi saya kepingin yang betul-betul spicy. Jadi sampai saya campurkan lagi chili di jar. Karena saya mau sedikit yang spicy, akhirnya berspicy, terlalu spicy tapi enak, yang penting happy. Oke, jadi saya sudah selesai. Terus hari ini juga saya mau masak. Kalian pernah dengar nggak masak pasta goreng? Pasta goreng ala Asia. Tadi kan sebelumnya saya bilang kalau saya mau memboil beef itu dengan saya boil beefnya kan, jadi ada sausnya. Itu dibilang orang apa ya, kaldunya ya, kaldu beef ya. Jadi saya masak kaldu beef itu, saya masak pastanya dengan kaldu beef. Jadi karena saya kepingin pasta saya itu sedikit berminyak, tapi berminyak dari hasil kaldu ya, kaldu beef gitu. Jadi saya udah masak beefnya, jadi saya pindahkan dulu ini ya. Saya pindahkan dulu ke sini supaya enak. Oh my god, yummy sekali. Oh yum. Jadi guys, saya sudah jadi masakannya. Jadi tadi bahasa Indonesia saya gimana ya? Saya sudah jadi masakannya. Aduh, sorry ya teman-teman. Bahasa Indonesia saya gimana ya? Saya sudah jadi masakannya. Udah, lupakan saja. Yang penting kalian mengerti. Lihat nih. See? It's yummy. Saya suka tuh masakannya tidak terlalu berminyak, tapi masih bisa kita rasakan minyaknya. Supaya jangan enak gitu loh kalau makan. Jadi hari ini saya makan chickpea sama beef. Dan satu sudah selesai, saya sekarang mau masak pasta goreng. Pasta gorengnya simple aja ya. Pasta goreng yang saya masak ini ala Asia gitu loh. Karena saya tidak mau yang terlalu apa. Karena saya kepingin makan pasta, tapi pasta itu saya tidak mau pakai ingredient kayak apa namanya, Italian ingredients. Jadi saya mau masaknya berbeda hari ini gitu loh.
Jadi pertama-tama saya taruh dulu minyak ya. Minyak saya panaskan dulu. Udah. Alright. Jadi saya lagi nunggu masak ininya, masak minyaknya. Jadi nanti kalau udah selesai pasta goreng saya bagi sama kalian fotonya. Oke deh. See you later. Jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih udah mau watching. Thank you. Bye.